You be mumu. You be mumu. You think say you dey wise? You are a mumu man. Na fellow, wetin dey give you joy? Why you dey dance? I never see you happy like this o. Pa follow you dance o. Our mumu no too much. Eh? Kai! Will you keep quiet? Abeg, abeg, wait, wait, wait. I don tire, abeg. Wetin dey give you joy like this now? Abeg, post am, sorry, post am, post am, post am. Buba, wetin happen now? I no know say I get money o. Hey! He shock you. Buba, how much you get now? This one wey dey get joy, e be like say the money big o. How much you get now? Capello, tell me first now. I get money. How much? Tell me, tell me. I just post am, post am, post am. See, I just open my pocket o. Eh? Na more, more. Will you keep quiet? More, more, more. Money for my pocket. How much? You blind. 10 naira. No, no, no be money. God! So na you can be prosecuted for that. Dance like this. Me wey dey dance since before. I say you be bad luck. You get am. If I go punish you, no go punish you. I dey dance my dance. This man you mumu. I no go mark am.